Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel YouTube Baba Mandra. Ini di video kita kali ini masih sama seperti video kemarin, lanjutannya. Ya. Ya. Buat teman-teman tiap pengen ingetin, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share. Ya. Untuk lebih lanjutnya kita serahin ke Baba Mandra. Iya, benar. Iya. Jadi yang namanya perjalanan itu kan dalam segala hal biasanya penuh dengan liku-liku. Ya. Ya. Benar. Ada suka, ada duka. Ya, suka melulu kayaknya nggak lengkap, si duka suka ngikut. Duka melulu kalau sukanya nggak ada, orang bisa putus asa. Benar. Iya. Jadi sebagai pelengkap suka duka, suka untuk menggairahkan, duka buat pelajaran modal introspeksi. Iya. Ya, itu ilmu jadinya nanti ya. Nah, balik lagi kalau memang profesi di bidang apapun pasti ada suka duka. Benar. Kayak papa sebagai profesi entah itu public figure, pemain film, sinetron, pada saat kita pembuatan lain dan sebagainya, pasti yang namanya suka duka itu ada. Iya. Ya, gitu. Iya. Paling sukanya pada saat kita terima honor. Itu mah suka bener. Suka bener. Nah iya, nah sama juga mau orang panggung apalagi pada saat papa di panggung, dia di panggung, dia di panggung, sama suka dukanya itu pasti ada. Ada. Dan lucu, ajaib. Cuma sebagai seniman, orang yang konsisten dengan seni budaya itu biasanya kadang-kadang lebih banyak dukanya, tapi dia terima dengan sukanya aja. Iya, benar. Iya kan? Banyak dukanya dibanding sukanya, tapi dia terima dengan sukanya. Paham? Kalaupun banyak dukanya, tapi dia nggak pernah kapok. Iya. Ya. Benar. Satu contoh, kadang-kadang dulu masih ngalamin di era tahun 70-an, 80-an ya. Iya. Kita jalan kaki. Jalan kaki setiap mau pergi Kemana-mana. main. Kalau dihitung dengan sukanya, banyakan dukanya. Benar, banyak Karena dukanya. jalan kaki, bayangin bukan sekilo, 2 kilo, bahkan bisa puluhan Bisa kilo. puluhan. Puluhan kilo. Dia nggak tahu honornya bakal nerimanya berapa. Enggak. Iya, iya. Besok gue bakal dikasih berapa? Nggak Iya. tahu. Kadang-kadang begitu pagi-pagi ya sekedar cuma buat jajan, tapi dia terima dengan suka. Kalaupun itu tidak mencukupi, tapi dia nggak pernah kapok. Iya. Senang Ya. aja. Senang ya. Asik aja. Asik. Ya. Kadang-kadang ada lagi, itu masih mending. Ada yang pulang main bayarannya diutang. Zaman itu ya. Iya. Ngalamin. Ngalamin diutang. Ada juga yang gitu Pak dibayar sama beras. Nah iya, kan itu duka. Diutang kan kagak bisa bisa kagak ada ini. Oh, kalau ngutang mobil bisa dicari. Ya. Iya. Ngutang rumah bisa diusir lagi. Iya. Lah utang pertunjukan. Utang pertunjukan. Lah sekarang mau diambil lagi, apa yang mau diambil? Iya. Iya. Tapi itu nggak kapok. Iya. Nah balik lagi kalau dia kan sebagai profesi tari ya, Iya. ngajar tari. Sekarang tanya aja Iya. langsung, Iya. suka dukanya kayak apa sih kalau ngajar tari? Suka dukanya banyak banget. Oh, iya. Apalagi ngadepin buat anak-anak kecil ya, anak Iya, iya. SD, anak TK itu, aduh. Tapi ada senengnya juga Bang, karena Iya. anak kecil kan lucu. Biar katanya dia bercanda, biar apa, tapi seneng gitu. Iya, Jadi iya, saya, ya. ngegemesin. Jadi yang di sini emang kita gemes nih, kayaknya pengen marah-marahin gitu, Iya, kesel, bercanda terus. Tapi di sini ada yang lucu gitu. Jadi kita malah ketawain yang ini gitu. Jadi ada obatnya gitu. Iya. Jadi makanya seneng aja ngajar di SD, ngajar di SMP gitu. Iya. Cuma paling kalau ngajar yang di SMA ya, itu Iya. memang kita harus bisa menyesuaikan. Sebagai guru bisa menyesuaikan. Iya, karena kan beda. Perbedaan antara beberapa usia yang ada gitu. Iya. Oh. Beda kalau buat anak kecil gimana, buat yang udah remaja gimana gitu. Nah, sekarang kalau untuk menghadapi sebagai anggaplah bahasanya perguruan tinggi dan gitu. Perguruan tinggi juga sama, Bang, kita juga harus ada pendekatan ke mahasiswanya, biar mahasiswanya nggak Bukannya ninggalin. dia yang ngotot pengen belajar. Iya sih, tapi dia pengen ngotot belajar. Tapi kan kadang-kadang gini, ya tarinya begitu misalkan kan ada juga yang seperti itu ya, Bang. Cuma kan kita bisa pendekatannya bagaimana akhirnya mereka juga suka semua. Yang tadinya ngelihatnya sebelah mata, akhirnya dia terus, oh iya seneng juga nih, bagus ternyata, enak juga diikutin gitu. Iya. Yang tadinya muridnya ngelihatnya cuma ah segitu aja gitu, tapi akhirnya malah setiap saya ngajar banyak, alhamdulillah. Iya. Karena mahasiswa beda. Iya. Iya, kita ngadepinnya kan beda mahasiswa. Kayak saya lah gitu, Mas. Iya, karena beberapa Lu daerah. apaan lu? Saya Mas. Lu mahasiswa. Ini mahasiswa. Iya. Kayaknya Mahasiswa ada buntutnya. Ya, kalau Iya. kalau boleh tahu, Centini ini pernah nggak ngerasa di titik jenuh selama karir Centini? Selama ngajar ya. Selama ngajar. Sebenarnya ada. Itu ada rasa titik jenuh tuh ada. Cuma kadang-kadang gini, jenuhnya itu buat ngajarnya, tapi kangen buat ketemu sama anak-anaknya. Jadi ada titik jenuh buat ngajar ada. Tapi akhirnya kangen gitu, kangen ketemu anak-anak, ketemu maksudnya mahasiswa, ketemu yang di SMA gitu. Itu yang balik lagi akhirnya Jadi kuat ya? Jadi kuat lagi. Tapi ada titik kejenuhan ada pasti. Cuma kembali lagi ya itu karena kangen, kayaknya nggak enak juga ya gitu. Mendingan kita ketemu sama anak-anak, belajar lagi, ngajar gitu. Kayak gitu. Kalau boleh tahu, sempet nggak ada pikiran buat pindah dari Profesi. Oh, yang profesi. dijalanin? Kayaknya nggak ada kepikiran sih buat pindah profesi. Profesi apaan gitu. Berarti konsisten ya. Konsisten, karena gini, akhirnya kembali lagi kenapa terus saya langsung meneruskan ini. Ini kan warisan. Warisan dari nenek, dari kakek ya, terus dari babak sendiri. Kenapa bukan kita terusin gitu? Kenapa kita mesti mundur dengan kejenuhan itu gitu? Jadi ini tantangan buat saya gitu. Kalau bukan saya nanti siapa yang nerusin? Nah, itu. Itu, gitu. Itu kunci pertama. Kunci kepentingannya itu adalah kenapa ada bahasa sebagai pelaku seniman dan pejuang. Yang punya konsisten dengan itu adalah bagian dari pejuang. Karena apa? Bahasa itu tadi, Neng. Kalau bukan saya siapa? Itu. Kalau bukan saya siapa? Itu pejuang. Karena yang namanya masa bodoh itu bukan pejuang. Karena mati hidupnya melestarikan seni budaya, orang yang punya tanggung jawab tentang itu tadi. Kalau orang yang nggak punya tanggung jawab, ya bisa akan tinggal kenangan seperti apa yang tadi kita bilang. Iya, benar. Makanya balik lagi, seniman, seni, seni, seni banyak. Yang ngakuin juga banyak. Yang sok tahu juga banyak. Gitu. Yang serakah apalagi banyak gitu ya. Tapi yang sayang sama warisan yang langka. Artinya sayang sama warisan kan jaga jangan sampai ini punah. Jangan dijagain juga jangan sampai salah. Ya. Jagain juga jangan sampai cacat. Ya. Jagain juga jangan sampai rusak. Jangan sampai rusak. Karena kalau ini rusak si warisan tadi, dampaknya bukan buat satu orang, bahkan semuanya Semua. ke bawah-bawah. Iya, efeknya banyak. Efeknya banyak. Neng rusak satu, korbannya bejibun. Banyak. Ya. Maka dari itu, kalaupun andai, mungkin ini sebenarnya buat pertanyaan ke Kartini. Sementara ini kan banyak kreasi ya. Iya, banyak kreasi. Dari asli sampai kreasi. Nah, sekarang pertanyaan atuh dah. Kreasi sekarang ini menurut Kartini kayak apa ini? Menurut saya ya, Sebenarnya sih ada sebagian masih berpatokan kepada tari topeng. Tapi ada juga yang sudah jauh dari akarnya itu, dari dasarnya, dari dasar-dasar gerak-gerak Melenceng topeng. Dari, anggaplah lari dari benang merah. Iya, lari dari benang merahnya gitu. Ada yang seperti itu. Tapi ada juga masih yang mempertahankan gitu. Pakem-pakemnya yang Pakemnya ada. Masih ada kayak kayak gitu. Ya, sebenarnya sih sah-sah aja. Yang namanya kreasi kreatif, tapi jangan kebablasan. Iya. Harus ada ininya, pakemnya dari Pakemnya. Mana, dasarnya Ya apa. sekarang nggak bedanya, sabar. Ini menggunakan kostum adat. Kalaupun tiba-tiba dia mau pakai kreasi, nggak jadi soal. Tapi jangan kebablasan. Karena mentang-mentang pengen gaya modern, ya kan? Udah baju begini, lah celana dalamnya ditaruh di luar. Kan itu namanya hilang, Hilang. lari dari pakem. Bukan hilang lagi, itu mah kayak orang gila. Itu bukan hilang ya. Iya, jadi Orang kurang gila. Newen ya. Newen itu mah. Artinya begitu. Jadi silakan yang namanya disebutnya kreasi. Itu kan karya. Harus berkembang emang. Berkembang. Tapi ada tapinya. Kolaborasi juga boleh. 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 Tapi jangan kebablasan. Jangan kebablasan. Benar. Jangan sampai-sampai yang ngerasa bikin bingung nih. Iya, benar. Perasaan gua nggak pernah begini. Nggak pernah ngasih kayak gitu. Gitu. Tolong hargai yang punya. Jangan salah. Jadi silakan kreasi. Itu memang harus ya. Harus. Ya nggak beda Inovasi aja ya. kalau Inovasi nggak baru. Bedanya bahasa film. Kalau bahasa film begini, silakan lu mau ambil angle dari mana. Silakan lu bervariasi dengan shot yang mau buat apa menurut lu menarik. Tapi jangan liwat dari screen direction. Kalau udah screen directionnya salah, kebablasan, akhirnya apa? Nggak nyambung. Hasilnya. Nah, nggak nyambung. Kan? Iya. Beda frame gitu kira-kira. Nah, balik lagi kembali ke masalah apa namanya, kreasi ya. Yang namanya kreasi, kalau mau kreasi ini biar jelas ya. Bener. Harus Ini jelas. tari topeng apa tari apa gitu ya. Iya, dari musiknya. Musiknya. Dari gerakannya. Gerakannya. Gitu. Jadi harus ini kadang-kadang suka sampai hilang ya. Ya begitulah. Begitulah. Aduh, saya kurang Ya tahu. artinya kan begini, silakan pekarya pekerja seni. Kita bukan usil, bukan mau ikut campur. Karena biar kenapa kita ngomong begini? Karena ini juga kita masih punya tanggung jawab. Ini dari nenek moyang kita. Dengan nenek moyang yang sama, yang punya tanggung jawab untuk menjaga, Menjaga, melestarikan. Melestarikan. Silakan lu kreasi, artinya jangan si cabang ini, anggaplah kalau kreasi kan cabang. Cabang. Iya, cabang. Jangan liwatin puun. Lah iya. Ya kan gitu? Lah iya. Lah, ini puun salah. Lah sampai pindah ke puun mangga kan kira-kira gitu kan. Jadi salah ya itu. Iya kan, liwat namanya ya. Kelewat. Nah, jadi silakan mau kreasi. Silakan. Tapi kalau sampai keterlaluan juga ingat, kalau pohonnya lu kagak jagain, kalau mati si cabang juga paling pertama matinya. Iya, ya kan ya? Bener. Kan akan jadi ranting kering yang nggak bakal ada nilainya. Ya kan? Artinya silakan. Ini juga kita ngomong kan bukan buat orang lain. Iya, benar, buat Buat kita saudara-saudara sendiri. kita yang berkecimpung, Di seni. yang mendalami di bidang itu. Kita sebagai anggaplah mungkin kalau mau dihitung saudara tuaan kali ya. Iya, saudara tuaan, Saudara Abang. tuaan mengingatkan, mengelingkan, Ngeling. jangan sampai kebablasan. Iya, jangan sampai lupa asal. Apalagi kalau dia cuman orang, anggaplah cabangnya cabang kemaduan. Kalau kata orang tua dulu mah, ini dari mana-mana cuman nemplok pengen nyari untung doang. Iya. Ya. Paling kagak, bukan kagak boleh. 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 Cuman ada cumannya. Jangan terlalu jauh dari pakem yang ada. Iya. Bener ya? Heeh. Ya. Iya, Bang. Kadang-kadang kostumnya juga kita kadang-kadang sampai bingung ini apaan ya? Ini tari topeng apa tari apa gitu ya. Ini tari Betawi apa bukan gitu Ini ya. kadang-kadang Bali bukan, Padang bukan. Ya kreasi paling banyak yang Iya begini. Silahkan kreasi, tapi status kudu ada nih. Bener. Status kudu ada. Cirinya mesti ada. Iya, Ciri. Ciri bagian dari status. Ya kan? Bener. Jadi kalau sampai hilang pisan nanti ini gua takutin yang punya nih. Lah, ini lu punya siapa ini? Kayak pernah ada kejadian. Gitu. Namanya topeng dulu kan ya. Karena ini saking panggilan topeng kagak ada job, bikin kreasi supaya laku kali. Ada namanya jangan topeng doang, supaya ada tambahannya variasi, supaya ya mudah-mudahan kalau nama ini mah kali gaya ini jadi aturan topengnya agak laku, jadi laku. Makin laris kali. Iya. Laris. Dibikinlah ada namanya pengdut. Oh. Jadi pakai dut ya, pengnya pakai dut. Iya, emang agak kentut dikit sih. Itu sampai kita grebek. Oh gitu. Tanya nih dia. Ada entong waktu itu, entong lagi. Halo, Antong Atin ada. Entong Atin ada. Emang Dia semua mau selengkap. Manjakin gua, pengen tahu lu. Lu panjakin, lu nya gua gampar. Artinya ini yang beda agama sama kita ini. Ya, deh, itu Beda jalur. Iya, begitu. Artinya sampai kayak begitu. Itu nama topeng aja ada pengdut, ada apa, laptop, lah, laptop. Coba laptop ya. Itu mah nggak Laptop, jauh. Lenong topeng. Oh, laptop jadi Kalau pengdut itu topeng, Topeng dangdut. dangdut. Oh. La haula wala quwata. Itu pemainnya ada saya juga. Nah, dia pemainnya nih. Oh. Ini. Oh, ini pemainnya. Emang dia rusak ini dia. Emang dia mah. Ini kalau kata orang tua dulu disebutnya cabo embun. Ya, Mbak, parah amat. Sian amat ya. Lah iya, di mana aja ada. Di mana aja ada. Lah, di tukang beca ada. Dia mah di mana benggelar. Nah. Iya, kita ngobrol sampai kemana-mana jadinya. Pokoknya intinya mah udah pada tahu, Pak. Iya, nah, selain dari kita ada isu urusan silsilah, Benar. Profesi, dan juga kita nggak lepas juga dari hubungan keluarga. Keluarga. Gitu. Lah, pasti pada tanda tanya ini. Kemana-mana kalau ketemu gitu. Kadang-kadang. Oh, dia kan punya adik yang di bidang seni juga. Sama. Kemarin juga ikut di kita. Iya. Biar dia yang ngomong. Adiknya siapa namanya? Adek saya Entong. Terus Nama Ati, aslinya? Nama aslinya Sukirman. Dipanggil Ambon. Panggil Ambon. Sukirman, Panggil Entong, ya, ya. Terus satu lagi. Terus Atin, Atin. Namanya Supriyatin, nama lengkapnya gitu. Jadi adiknya dia nih. Adik saya, itu dia bisa Nah, musik, adiknya yang tari. bontot lagi namanya Kisam Bengkung. Itu mah bapaknya. Bukannya bontot itu. Ya. Ya, kita sampein aja ke teman-teman dulu yang ada. Mudah-mudahan nanti kita bisa ketemu lagi. Ya. Wah, terima kasih. Ini buat saya manggilnya apa ya? Ibu dah. Iya, karena dia udah kenalnya, orang taunya Maestro penari Betawi Ya, bener. yang ada di ya Nusantara kali ya. Ya, pokoknya Ya, jelas boleh gitu. Dibilang buat orang-orang dinas, buat orang-orang yang anu tahu kenal dia. Mewakili Betawi. Betawi. Mewakili. Ya. Ya. Ya, tolong sampein lebar ya. Ya, terima kasih Bapak Mandra. Ya, terima kasih juga nih ya. Iya, sama-sama, Bang. Terima kasih. Iya. Ayo Pokoknya sampein. kita malam ini udah berjumpa, masih bukan orang lain, berarti maestro tari Betawi masih saudara dari kita juga. Alhamdulillah. Saudara gua, Bar, bukan saudara lo. Bapak ya harus ngomong ini apa baik, ini saudara kita. Lah, lu meniot. Nah, itu mah warung semua. Ya. Pokoknya terima kasih sekali lagi Bu Kartini. Sama-sama, udah Bang mau Sabar. hadir. Alhamdulillah Ketemu. Ketemu lagi. Iya, sama saya, sama Mbak Mandra di sini, Mandra. Mbak Mandra. Iya. Ya, pokoknya buat Sama saudara yang ada di YouTube, ya terima kasih. Pokoknya saksi ini YouTube Baba Mandra. Jangan lupa di subrek, di like, pencet loncengnya apa yang meletet. Saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.